Podcast. Adzalẽgoe, adzalẽgoe. Akutsala. Tsɔ be du le ʋu nyi tsɔ. Wò le kpɔ ɖe vivi ma koe koe ta. Ega kutsa, nyateƒe lo. Ne megakpɔ nyɔnuvi ɖa, nye megatsi go. Ame ya gbɔ ɖiɖi ma. Ne keta nyɔ la wɛ la gbɔ ɖi ma ne ma. Ne keta me dzi ko, nda hunɔ ɖe dzi me vivi le fia. Ne gbe kpɔ hunɔ ma fia kɔ, megayi ke ɖe gbɔ ke. Tsale, ke míayi míabla li dzi la, mi kple wò míayi míaxɔ ŋgɔ kɔ. Hunɔ be kpɔkpɔ yi nya fia lo. Wa ame ɖe me kpe kan da ɖi o lo. Hallelujah. Nyamawu ye wɔge na mi. Hallelujah. Nyamawu ye wɔge na mi. Hallelujah. Nyamawu ye wɔge na mi. Ega dze gɔme. Atɔ ma ye gbɔ fia gaba dzo. Nye me du ʋu go lo. Akutsala. Vɔ ne nya ne ma ke nyi la dzi. What? Oh, tɔ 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 tɔ. Ne keta le le nye le ma le ma. O tsale bo to ŋɔ ma. Ne mía kpe nye na me ko. Oh, sister, me ko yena ba dzalẽgoe. Oh, me ɖe kuke dzesi ame ko yena be Anita. Anita. Eh, Anita, gbɔgbɔ vɔ vi ɖe la. Ne me tso be nya ɖe pa mi be yewoa gbɔ nam kɔ. Eh, tɔ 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 tɔ. Fia fifi mi nya kpɔ mi alo leke. Ah? Kpɔ next time megakpɔ mi agayɔ ma sɔ. O me ɖe asi nya ma ŋu esia. Nye eŋuma be ɖeke ta mi yɔ ŋu ɖo. Mi le akpoxɔ ŋu dzi. Think say they Ta wise. mía be yi le nye dua me via ate ko ɖe mía ŋu. Mi ehunɔ sese ɖe dzi. Bli ne. Sema, hunɔ sese yi ke ne na mi ŋɔ kɔ. Ye ko dzi mi la. Ee. Megatsi dzi. Eh? Emi gbe nya kpɔ me ekɔa. Mi da kpɔ ne miaƒe ma. Ate kɔ mi sisi le fia. Nya ɖeke meli o. Nya me ko fia wa le kpea. Nke ne kpɔ. Ke kuku eble. Ke kukua kata blo. Ta kpɔkpɔ ne la. What? Why are you running? What? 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 What?